Aasianni ilaqutariit Booruppikkut juuni qaammat ammassiassallutik aallarput. Upernaaq manna 79-inik ukiullip Jensip ernuttani ernutaqqiutinilu Aasiaat kujatinnguanut Tasiusamut ammassiaqatigai. Meeqqat mikineriniilli ammassiaqatigisarsimavai. Upernaaq mannalu sila suli nillataaraluartoq Jensip meeqqat ammassiarnissaminut qilanaarsimaqisut pisarnermisut ammassanik qaloriartortippai. Aasianniit aallarnitsinniit 10 minutsit missaat qaangiummata Tasiusap paavani ammassat punngasut naammattoorpagut. Tassa taamaattumik iseqqarsaassigilaarlugit puttarami. Kunaana? Kuniaqqaluga. Imaat immuk. Tassa avasikkaangami ila taamaattumik kueralaarlugit puttaramik. Nillertillugu tunuarumarpiarneq ajoramik. Qimarraassutillu. Una tikissuaat ungasinngitsumi. Massakkut makkua imminnut assortuutinnginnerussammat tamarmik qaloqarput, mikinerini angallattuartuugakkit tamaasa immikkut qalulersorlugit. Assut imminnut maattorat noqqorungat tikiutissapput utaqqilaaginnaat. Ulikkaassuaq. Suu. Tassa arnarsuit suffigaangatta ila angusallugit immutserisarami. Suffiaanik. Taava taamani iukoorsimilluunniit kueralaarlugit tassa nuannarisorujuuvugut. Tassa maani ammassaat alliartoruusaarput. Angusalluinnangajapput massakkut. Ukua ersai qernertilaalersimagami tassa sivisulaartumik punngasimapput. Kisianni pualaqaat. Puasoorsuit. Immaqa qulaaluanni ukioqarlunga agunnaasartunut angumersinikuuvunga ikamiut kujataani. Akunnermiunut arnaralaakkunnut nukappiaraataalluta tappavunga ammassiarnikuuvunga. Taava taamanimiilli ammassiartarpugut Saqqarsermut. Maani ammassarneq ajoraluarpoq. Saqqarseq ammassiarfigisarparput. Naanngisakkunnut. Tamaanga aamma Saqqaanut. Sumi punnganerini Tappavunga saqqarliliartarluta. Tassa ungasissorsuunngitsukkut aatsaat ammassaqartalerpoq tamanna. Qassi immaqa 70 naalernerani aatsaat tamanna ammassaqartalerpoq. Siullermik ammassaqarneq ajoraluarpoq taama qaqutigoorujussuaq ammassaminngui punngasaraluarpoq. Kisianni massakkut ammassaat amerliartoramik manna sineriapput ammassanikkiartoramik. Aamma ataasiarluni Aasiaat umiarsualiani Simonsiami ataanut allaat punnganikuupput ammassat. Tassa kissakkiartornera ima peqqutaasimassaaq immap kissakkiartornera. Maani Saqqarsuarmut qinngorpasissumik aatsaat punngasarami. Taavalu ikamiut kujataani ilusissumik aatsaat punngasarluta taamanikkut. Tassa kissakkiartorneq peqqutaasimassaaq massakkut maattorneq. Massakkut aamma ammassaat alliartorput. Suli alliartorput angusallugu. Siornaakkut nalersuussumik alliartorput. Malunnartumik angisuut takkukkiartorput. Pilerisunnermut puttaqqullutilluni peersimammi. Tassa manilissuaq pikunga. Parnaqutinnut manilertarpunga, qaarsumik manilerinni nuannarinngilarput. Tassa parnaqutinnut manilerlugit atiminni sulluulaarlutik paneriartortarami. Aamma qitunnerusarami. Qaarsumut manisat manngertaramik. Qimmit nerisassaanummi ajunngikkaluarpoq. Kisianni tassa ammassiniartarpugut parnaqutinnut manillugu. Tassa aamma ingasattajaartarami uanga suliluunniit ammassianngitsunga tassa pisiassaminnik pissiliortulereerpoq Nuumminngaanniit Sisimiuninngaanniit. Tassa tamakkua pisitittakkama ueqqunnikuugamik. Tunisaqaaluttorpunga soorlu ukigatta sinersoq, imarpikkoortaat. Kalaalersaqarami tassa tikinnitit tamaasa ammassassiniartarput ilaanni 10 kiilu panertut. Ilaannilu qerisut. Tassa kalaaleqatiminni Aalborgimiittunik pisiniussisarami. Tassa aamma ukialerpat aamma nillertippat aamma saarulliit aamma pisiariortulissuat. Ukigattaani quiagalugu imaat ilisarisimasatoqarpoq meeqqatta aamma angajulliit ukussattalu umiartoqatiginikuusaat ammassassiniartoq. Ima. Qaquissunngitsumik aminik sunaaffa Thailandimiu ilagigamiuk. Ima silaqanngilaq ammassanik. Tassa aamma aperilerpoq qerisunik peqarasuaq, qerititsivimmik tassa naammatsiinnarlugu nillialaaginnarami. Ukiatta aamma quiaginikuuagut tulukkat piginnitta. Sunaana qaammat pinerpoq. Meeqqama ilaa aperisimavaa ima ammassaateqarasualu. Saarullinnik pisiumallutik. Tassa taakku pimerniartarlugit nutaat tulukkat piginnitta. Oqarfigisimavaa pisiassaqartikkutta taakkua tulukkamukaatiinnarpallu. Pisiassaqarteriarakkit taakkunnaallugit. Isileriallarama naa tipi. Issaviani taakku arnat sumiugaluarneq. Ammassanik paqqaartuliortut, ammassaat panertut uullugit. Nillialaartuinnanngorlutik nerrivik. Qaatuppunga ammassisarluta mikisuagaalluta ilaqutariiulluta ammasseqqattarpunga. Nuannertorujuugami aamma. Manilerilluni qasunalaartaraluarpara naamik katannarsisarami. Kisianni paneraangata mamaq eqitereeraangat. Ilaanni Upernariartuleraangalli tassa apersulertarpugut ammassinissaq poqaqagu pissanersoq. Takkuteriaraangata tassa ammassisarpugut. Aasat tamaasa. Nungupput, taakku katutipallariarussigit. Eqiasuleraluartut taamaalisaramik. Qimmaqqittarmik. Kisianni qujanaqaat. Suliassarpaalussuit taavalu naammassisarpaat. Eqiteriartornissaa. Kisianni aqagu qalusoqqissuuvoq. Ukigatta puut 30 sinnilaarlugit tikiunnikuugatsi panertut. Massakkut qanoq issanerput. Ukigatsimi qatsussiinnaratta suli punngasorlugit. Taamatunnikuugatsi. Ilaqqilaassuagut. Qanoq eqiasunngitsigit. Naammagilinngilasigit. Ai, ingammik umiatsiamiittut Siparnimi immigassaagaluarpoq. Aa? Una atulerpara. Qanoq akilissiuk atuleraatsoq? Us. Alarmi ajorakkit, tassa oqalualuffigiunnaarneq ajorakkit. Taamaattumik aatalerikkiukassiap. Paasissuartummi. Ikunga kuissuatit. Sumu? Ikunga. Ukkorsuit nanngunnersarput. Pisaqarpunga! Pisaqarpunga! Naalakkersuisuilarsuaq tassa uarsuarisartagaa immaqa pisaqaqqaa. Naalakkersuisuilarsuaq uarsualeriinnartarmat pajugutiginiariuk. Taamaattumik nikalluanngittartukassap uerisarami. Imminersimaaginnartarakkit oqalussaasut isinngikkussi ajunngilaq. Aamma sungiusaatigissuat. Tupeqaraluarpunga angisuunik tupersimaarneq ajoratta aamma annikitsumik ila manitsivissaqartaratta ammassillualeraangata. Tupersimaarneq ajorpunga oqarfigisarpakka ajunngilaq makusaatigissuarsi. Quleruallaannginnerussuusi. Ilaqutariit Booruppikkut ammassannik manilerinerminniik ullut tallimat qaangiummata eqiteriartorput. Taamanna eqiterlugu imannak qaleriit ikanngitsukkuutaarli sulluulaartaramik. Tassa ukua immikkuussapput. Ukua takusinnaavatit qasernerusoq ilaa tassa sialuttarinikuulaartut ikkua. Ukua sialuttarinikuunngitsut qillernerupput. Immikkoortissuagut taakkua sialuttaalaarnikut. Kisianni ajoquteqanngikkaluarpoq immikkoortilluni pitsaanerusarami. Taava aamma puuni immiukkutsinni ilisarnaatigisarpakka puut qilertarakku assigiinngitsunik marlunnik qilerusortarakkit. Ukua sialuttaalaarnikut puut qilissuaq qorsorpaluttumik immereerput. Kisianni tassa maani puut immiuterissanngilagut maani. Taava asianut tikikkutta quit qaanut kuiarsinnarlugit sulluulaartillugit panerpata. Soorlu aamma makku ilaa pualanermut suli imaattorput, isugutalaarput, nerumilaarput. Tassa taamaattut quit qaanut panersorlugit assakaluatittarlugit panerluarpata aatsaat immiutissapput. Taamaattut imannak qitumaartut immiullugit pualangamik ukua ammassat. Taamannak qitumaartut immiullugit oqukkumasaramik. Oqukkumasartorujuugamik taamaattut pualasut. Kisianni tassa asianut tikikkutta quit qaanut ulimmik allerutsorlugit siaaqqasaqattaassavagut immaqa ullut marluk pingasulluunniit seqinnissappat. Taamaalerpata aatsaat immiutissavagut. Quit tikiukkaangatsigit ulimmik allerutseriarlugit siaarlugit assakaluatittarlugit taava unnukkut ikaat ulittarpakka imaat ulimmik unnukkut imaat ulittarlugu ullukkut ammarlugu unnuakkut pujualaarnerani aamma isugutseqqittarami ammassat quit qaaniikkaluartillugu. Qaatupungali ammassisartunga. Aasaraangat ammassisartunga. Pissusissamisuinnartutut isigisarpara. Ammassaqarnissaa qilanaarisarpara. Illortaarippariulluta ammassisaratta ilaquttagullu. Kisianni ilaanni manilerinissaq eqqianaannartarami. Nuannersisarpoq kisianni. Eqiterilluni aamma nuannertorujuuvoq. Ukiukkut nerisassaqartuaannarpugut ammassannik. Ikattup aamma piumasarpoq, pisiumasaq. Ukiukkut aamma qimmigut ammassattortinnerusarpoq. Eqqatsinnittoq qimmera. Tassa eqiterigatta makku uparuarneq ajorpakka meeqqat eqiterimmata. Uani tamarmi panileraangamik katagartarput. Tassa tummaannaavoq. Qitummassartumik. Matusinnartumik tassa. Tassa tummaakkikka. Qitummassartumik. Taava tummaatereerukka aamma. Aamma tukaallarsalaassavakka. Taava tukaallarsartumik illuaatitsereerukka takussuat saniit katagartut. Tassa puunup immiunnissaanut taamaaliortarput. Ajunnginnerami imanna soorlu imanna pannerlutigila iluamik puunup immiukkuminaattarami qeratasarami. Soorlu. Ja. Takkaamakku tassa qitumaartuinnanngorput. Tassa tummaakkamik. Taamaattarput. Puunulli immiukkuminarsarlutik. Tassa taanna ammassannik ilitsivigisartagara panertunut. Aajuku taakku siulliit Tasiusami eqiterigatta oqarpunga sialuttaanikuupput, ilaa sialuttaalaarnikuupput. Taamaalilluni immikkoortullu tassa qinnguatungaani iluakka. Taakku qimmit nerisassaatut naatsorsuupput. Tassa una ataara issilernikuuara. Maanga salliligaannarmik pinnatta ataat sulluulaartarami. Aamma ukua. Imaattoqarami, silaannarissarfeqarami, sulluulaartuartarami. Tassa tassunga napparlugit innakaatinneq ajorpakka, innakaatillit imminnut nanertuutileraangamik aamma oqummut qaninnerusarami. Napallutik ajunnginnerusarami. Tassa taakku aajukua ammassigattali ilinnut takuterusutakka. Ammassaat suliaralugit, paaralugit qanorutnarnersut. Tassa taakkua 2009-mi ammassiat attoriassagit. Suli tassa nerumikkut oqunneqanngillat. Aali 2009-mi ammassiat. Tassa pikkunatut suliat. Tassa uani simissianik makkua qiviusaqannginnami simissiat ila. Imaat silaannarissartuartarami makkuli qiviusalissuit ussisisarami. Taamaalilluni paarneq ajornanngillat. Ammassaat puussaat atoreeraangata, imaaraangata katersorsinnarlugit atorfinnginnerani qaqorsaatigimmik errortarpakka. Qaqorsaatigimmik erroriarlugit taava kingunertarpakka. Imermik soorunami kingunerlugit. Kingunereeraangamik tassa taakkua manisarput. Taamanna errorsimallutik allatsippatsitsineq ajoramik. Tassa taama ammassigaangat nerisassanut atugassanut taamannaannavik suliarisarpakka.